Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pertama-tama alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah memberikan kita pertolongan. Allah beri kita pertolongan nikmat iman, kita sehat, dan alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala juga yang menentukan dan mendudukkan kita di sini berataan. Kita tanamkan niat, mudah-mudahan malam ini kita hendak menunaikan kewajiban kita sebagai orang Islam, Islam laki-laki dan Islam babinian, yaitu dalam hal wajib fardhu ain menuntut ilmu. Jadi dapatkah kala kita disuruh belajar sampai babila sampai kena kita habis masuk ke liang lahat. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, itu yang kita cari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi nang membawa kitab, kita sambungan minggu tadi halaman 459 sambungan minggu tadi nah. Ini masih bab nama Allah Al-Muntaqim. Jadi minggu tadi dibahasakan jadi akhlak kita dengan nama Allah Al-Muntaqim. Kita berakhlak atau bersifat, pertama minggu tadi sudah, jadi yang kedua pulang malam ini nah. Berkata ulama bahwa jasidin orang yang hendak beriman lawan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Muntaqim, bahwa inya menyiksa musuh-musuhnya. Nah, jadi mau hendak beriman dengan nama Allah, jadi kita siksa musuh-musuh kita. Musuh nang mana nang dimaksud? Yaitu musuh nang paling adalah nafsu kita nang berada di dalam tubuh itu nah. Jadi kalau kita hendak beriman dengan nama Allah Al-Muntaqim, musuh utama kita itu ialah nafsu nang ada dalam diri kita juga, nafsu. Jadi nafsu ini napasa. Jadi nafsu ini ngalih banar. Kenapa jadi ngalih banar memusuhinya, menghilangkannya? Karena inya berumpat di napas. Nyamannya sudah meninggal, ampih itu nafsu itu, ampih. Nah, kalau kita berani menyiksa nafsu kita, itu adalah buah keimanan kepada nama Allah Subhanahu wa taala Al-Muntaqim. Kita lawan nih. Jadi nafsu dalam diri kita tuh, nah kita lawan nih. Nah, bila kau melawaninya, itu sudah kita dapat pertolongan beriman dengan nama Allah Al-Muntaqim. Menyiksa nafsu itu misalnya apabila kita tuh tiap malam melakukan sholat witir 3 rakaat pada malam itu, lalu kita tertidur sampai waktu subuh sehingga ketinggalan sholat witir, besoknya pagi nafsu harus dihukum. Jadi caranya nih Jasidin, jika kita mengqadha witir 3 rakaat seperti kebiasaan malam itu, baru membayar. Itu membayar aja ngarannya Jasidin. Nah, menghukumnya kayak apa? Kita harus menambah witir kita 5 rakaat. Itu caranya Jasidin memusuhi nafsu nih, atau 7 rakaat atau seterusnya. Begitulah tindakan kita terhadap nafsu. Setiap kali nafsu kita melanggar kebiasaan kita dalam beribadah. Wallahu alam.
bis-shawab. Itu cara kita beriman dengan nama Allah Al-Muntaqim. Kita masuk nama Allah Subhanahu wa taala Al-Afuw. Insyaallah dan kita panjang umur, minggu kena kita membahas masalah nama Allah itu Al-Afuw yang ada di dalam kitab ini. Sekarang kita masuk, kita mulai malam ini. Nang membawa kitab silahkan. Kitab buka kitab Asrarus Shalah nang dikarang oleh daripada keturunan Datu Kelampayan Asy-Syaikh Al-Imam Asy-Syaikh Adailallah Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Apib Al-Banjari. Rahasia sembahyang penting benar. Kenapa? Karena sudah dikisahkan sembahyang lawan syahadat itu kena ada kaitannya. Di situ kena kaitan ilmunya. Maka syahadat inilah kena nang menjadikan Islam kita tuh bujur apa kada. Karena kuncinya di syahadat. Kunci Islam itu kan di syahadat. Orang kafir limbahnya membaca syahadat, dibimbing membaca syahadat, ucapan syahadatnya dikatanya, tasdiknya digawinya, Islaminya. Padahal hanya detik tadi kafir, tapi dengan membaca syahadat, Islaminya hanya Islam. Berimankah kadakah? Nah, nang ini nang kita cari. Karena orang Islam belum tentunya beriman. Amun orang beriman Islam toh. Nang dicari ini kan beriman, Islam nang beriman. Nah, di orang bahari beriman, mau berimannya jelas. Karena kesempurnaan syahadat itu ada kaitannya lawan sembahyang. Lah, nang mana sembahyang itu ialah ibadah fardhu ain. Kewajiban nang harus digawi oleh setiap manusia, baik laki-laki ataupun babinian, dengan syarat dan rukunnya. Jadi syaratnya ada, rukunnya ada. Cara menggawinya nih, syarat orang beribadah itu ada syaratnya, ada rukunnya. Semua ibadah ada syarat dan rukunnya. Nah, makanya kita menggawi ibadah itu harus didahului dengan ilmu. Ilmu dahulu hanya amal. Nang kayak apa kita begawi amal, amun ilmunya kadada. Jadi ilmunya itu penting benar. Penting benarkah? Harus, wajib harus tahu. Kayak apa kita menggawi? Ujar orang bahari bemasak gin amun kadada ilmunya kada pacangan jadi nasi. Nah, ini memasak aja, memasak nasi kada ada ilmunya, kada pacangan jadi nasi. Ilmunya kada ada, luput. Sanuhan jadi nasi, kada sempurna jadi nasi. Pahamlah. Nah, kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Nah, langsung aja kita. Karena sembahyang ini kena nang menyempurnakan atau membenarkan syahadat. Karena ucapan syahadat itu dahulu kita bahaslah dikata dengan lidah, ya kata asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadur rasulullah. Itu perkataannya. Sahkah sudah syahadat itu pada diri kita? Belum. Kenapa harus ditasdik? Waktu muntung mengata asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammad rasulullah, itu hati itu bertasdik. Jadi ujar hati, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah hamba dan utusan Allah, itu di hati. Jadi di kala muntung mengata asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammad rasulullah, hati langsung menjawab arti daripada muntung tadi. Itu syahadat, hukum syahadat, syahadatain, dua penyaksian. Nah, gawian syahadat bang di mana gawian syahadat? Iya di sembahyang. Andakannya gawian syahadat mana jurang?
gawian syahadat iya disembahyang. Nah dengan bismillahirrahmanirrahim kita mulai syahdan. Jadi ulama nah jadi pengarang kitab, ketahui olehmu bahwasanya kaifiat itu perbuatan lah, perbuatan sembahyang itu dua bagian. Maka orang mengerjakan ibadah, contoh kayak sembahyang lah, nih sembahyang ini kan fardu ain nih, syaratnya apa? Islam ya kata Islam dulu, imbahnya bang balik, berakal. Nah berakal ini dibahas oleh macam-macam paham ilmu di dalam kitab. Arti berakal itu paham kawa membedakan mana nang baik mana nang buruk, satu. Nang kedua kawa membedakan hukum-hukum, ini berakal. Makanya dahulu akan ilmu dahulu hanya amal. Nah ujar Sidin, ulama memadahkan yang mana ulama ini adalah daripada benar-benar ini ulama warasatul anbiya, warisnya Nabi. Kaifiat sembahyang itu ada dua. Pertama Jasidin zahir, nang kedua batin. Jadi sembahyang itu bukan zahir aja, zahirnya sembahyang, batin pun sembahyang juga. Maka beiringan nenek ada tahu aku najar hanya raja tahu. Nah makanya akibat kada belajar aku nombating gawi sudah tuh kurus sarahakan Allah Ta'ala itu rancak paham orang lah. Amun menyarahkan gawiannya syaratnya luput, rukunnya luput, tasarah Allah Ta'ala nya teh tasarahnya kada cukup syarat kayak apa kita kada cukup syarat. Nah jadi gawian sembahyang itu ada gawian zahir, ada gawian batin. Makanya ngaran kita kada paham, kadang-kadang kita menggawi ibadah ini tak akui ampun sorang bang beribadah, merasa sudah beribadah lalu merasa nyaman. Kenapa? Nang merasa sembahyang tadi, sembahyang itu jadinya ampun inya, padahal kita disuruh. Ampun siapa? Ya ampun nang menyuruh, ampun nang menyuruh nang mana-mana ampun kita. Nah di sini kita harus tahu, amun kada tahu kayak apa menggawi, disuruh orang menggawi pehumaan kada tahu. Kayaannya limba tuntung gue pehuman orang mengatam surang buah bulik lemati menggawi itu ampun seorang kada tahunya napa disuruh menggawiakan pehuman orang. Artinya pak banihnya tetap gitu orang ujar ampun pehumaan aja ada buah di situ limau putik jangan nang itu jangan dibarinya nang banih nang disuruhnya tadi tetap ampun milik pehumaan, pahamlah. Jadi kita ini lacak tak akui. Jadi ada sembahyang itu ada dua, ada kaifiatnya zahir dan ada batin. Nah nang zahir itu apa-apa, kita sembahyang itu apa-apa. Nang zahir itu 7 perkara. Nang zahir itu 7 perkara. Dalam sembahyang itu nih gawian zahirnya nah 7 perkara. Nang pertama di sini kaitannya ini sama dengan orang nang berakal. Arti berakal karena Islam bujur Islam balik tapi kada berakal itu kada tahu ilmunya, kada tahu membedakan. Nang pertama kaifiat nang zahir, kita harus tahu syarat wajib sembahyang. Syarat wajib sembahyang itu apa? Kada tahu aku aja. Nah kayak apa ini? Syarat wajibnya itu nang kayak apa syarat wajibnya? Syarat wajibnya nih. Oh, syarat wajibnya pertama aku napa? Sudah bersih dari hadas besar dan hadas kecil. Kita baudu itu membuang hadas kecil. Mandi junub membuang hadas besar.
salah satu syarat imbah itu baudu sudah bakaran hadas kecil tadi, menutup aurat kita harus tahu itu. Aku nempetin gawi sudah jangan tahu ada mau pang menggawi itu kita kada tahu hukumnya, harus tahu, jangan kada dan jangan umpat-umpatan, harus tahu. Kita harus tahu syarat wajib sembahyang. Nang kedua, kita harus tahu syarat sah sembahyang. Nang sahnya tuh kayak apa? Nah, syarat wajibnya nang kayak apa? Syarat sahnya kayak apa? Syarat sahnya nih, nang sahnya kayak apa? Nang ketiga, harus tahu lawan rukun sembahyang. Amun kita gawi aja bebarang gawi kita beulah wadai jana kada tahu apa-apa rampah-rampahnya maulahnya kayak apa hendak jadi wadai ya. Kita harus tahu rukun sembahyang itu ada berapa, nang wajibnya nang mana, nang sunatnya nang mana, nang mana sunat abadnya nang mana, kayak itu nah. Aku pentingnya mau umpat di orang tupang sudah, amun orang salah bang kayak apa umpat dijual lah. Nah iya kan tahu di rukun kita harus tahu, jar ulama harus tahu rukun itu salah satu syarat. Nang keempat, kita harus tahu sunat abad sembahyang, harus tahu, jangan kada. Makanya kita disuruh belajar lah. Nang kelima, kita harus tahu mengetahui sunat hayat sembahyang. Sunat hayat nang mana, sunat abad nang mana. Kadanya beberang gawi bang supaya apa garang, supaya kada taakui ampun sorang. Ini ampun kita itu nang sunat-sunatnya aja, nang wajib itu tatap ampun Allah, makanya kada kau diakui. Nah, nang keenam, kita harus tahu nang makruh di dalam sembahyang itu apa. Nang makruh tuh apa, sembahyang dalam sembahyang tuh apa nang makruh. Ada tahu juga aku nah jar, kayak apa ini menggawi? Jaka ibarat ampun maaf kita berbasuh bahira aja, kada tahu kita nang ini kadar bagus, nang ini pajangan jadi dosa, kita mau isi aja dulu. Kada tahu kita pajangan jadi dosa, mengira tadi kada apa-apa kayak itu kata anak kita kada tahu. Kita harus tahu nang makruh dalam sembahyang itu apa. Nah, nang ketujuh, kita harus tahu nang membatalkan sembahyang itu apa-apa. Tujuh itu gawian jahir. Jadi nang membatalkan sembahyang nang makruhnya kayak apa, ngalih bananela. Lalu bertakun di dalam diri lawan seorang, berarti aku selama ini tak salah. Nah amun tak salah, setelah belajar itu lalu kita pakai. Jadi kadanya bebarang pang kita memakai itu kada. Istilah kata jurang berkendaraan gen di julung orang, amun kita bebarang aja menunggangnya, kecelakaan kita kada jadi apa-apa. Nah kaifiat batin pang ada berapa kaifiat batin dalam sembahyang? Kaifiat batin di dalam sembahyang itu ada 3 perkara kaifiatnya. Di dalam sembahyang itu ada 3 perkara gawian batin. Nang pertama, kita tahu yang menyempurnakan syarat dan rukun sembahyang. Harus tahu nang mana, nang menyempurnakan syaratnya dan rukunnya nang mana. Aja kebanyakan ini belajarnya kayak apa ini? Kada pernah aku belajar kakak ini, yang penting gawi-gawi aja sudah. Umpati imam sudah kakak itu aja kayak ibarat. Oh nah berarti kita kada tahu dia apa-apa ngarnya lah. Kada tahu. Nang kedua, kita tahu ma'ikatkan rahasia tiap-tiap rukun sembahyang itu harus tahu. Berdiri betul itu apa?
limbah itu takbiratul ihram itu apa? Jar ulama, maksudnya membaca doa membaca Fatihah itu apa? Limbah itu pulang kita rukuu itu apa? Iktidal, bangkit dari rukuu atau iktidal apa? Kita sujud maksudnya apa? Duduk antara dua sujud maksudnya apa? Tahiyat awal itu apa? Tahiyat akhir maksudnya apa? Salam ke kanan maksudnya apa? Dan salam ke kiri itu apa maksudnya? Aku tahu gawe sudah jatah sarahain. Nah kayak apa itu? Kayak apa kita hendak mendapatkan hasil? Nah ini harus tahu rahasia tiap-tiap rukun. Nang ketiga, bersungguh-sungguh ma'itiqadkan hakikat dan rahasia dalam sembahyang. Adapun yang pertama itu, maka bahwasanya tersebut dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bahwasanya di dalam sembahyang itu ada 12.000 perkara sebujurnya, tahulah. Jadi di dalam gawian sembahyang itu ada rahasianya 12.000 perkaranya aja di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Amun kada salah itu 3 jilid. Tanbihul Ghafilin ada 12.000 rahasianya dalam sembahyang itu, nang mana 12.000 itu dihimpunkan di dalam 12 perkara pulang. Nang 12.000 itu dihimpun di dalam 12 perkara. Nah maka barang siapa nang menghendaki sembahyang, maka tidak harus inya bersungguh-sungguh ia pada memeliharakan nang 12 perkara ini supaya sempurna sembahyangnya. Pahamlah, nang 12 perkara ini harus bujur-bujur paham. Nah kalinya nang gawi aja istilah kata kada tahu uduknya belum beres, dikisahkan minggu terdahulu dalam kitab apa tangga ibadah. Mandi wujub junubnya aja ya sama dikisahkan, tulak jauh sampai waktu kita singgah di sini aja singgah di sini berjuhur di sini. Pada perjalanan tuh makan besokan kada tahu bulit bakarangan rigat banajis, singgah di sini aja kita najar berjuhur di sini atau berasar di sini beribadah, padahal dalam hukum napa kada sah, napa syaratnya rigat, masih dalam keadaan berhadas. Bujur aja kada hadas besar tapi berhadas kecil. Nang mana hadas kecil ini kada taberasihi. Nah inya kada taberasihi. Kenapa itu? Inya kada tahu, inya kada apik, jurang kada apik, bebarang aja manggawi. Nya gawian tuh apa aja, bila gawian bebarang kada bataha tuh bagus, dan bebarang bemasakin bebarang aja kada bagus, apa aja mun bebarang. Jadi gawian ini jangan bebarang, kada boleh lah, jangan, apalagi dalam hal ibadah kada boleh. Nah 12 perkara tadi perhatikan bujur-bujurlah di dalam sembahyang, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Jadi sebujurnya ini kitab ini kena insyaallah minggu kena akan kudampingkan dengan kitab Tanqihul Qaul Imam Suyuti. Jadi Imam Suyuti itu membahasakan masalah rahasia di dalam rukun. Itu kitab Tanqihul Qaul karangan Syekh Imam Suyuti. Nah di dalam kitab ini nang 12 perkara itu kan memecah jadi 12.000, yalah 12.000 itu rahasia sembahyang di dalam diri kita, diserangkumakan jadi 12 perkara. 12 perkara nang mana 12 perkara itu adalah supaya sempurna bagus gawian sembahyang kita. Bila sembahyangnya bagus juga syahadat kita, karena itu gawian syahadat.
bila sembahyangnya bagus, sempurna jiwa syahadat kita, mudah-mudahan Islam kita pun bagus. Nyanin tuh kaitannya. Nang pertama, nang 12.000 ini nah, nang dijadikan 12, nang pertama ada ilmu. Kan 12 kala. Nang 12 ini pacahan dari 12.000. Nang pertama orang sembahyang itu berisi ilmu. Ilmu nang dimaksud apa? Ya ilmu sembahyang tahu aja. Nang mewajibkan, nang membatalkan, nang kayak apa, nang makruh, nang kayak apa, rukunnya inya tahu, bacaannya tahu, nang sunatnya nang mana, nang sunat abadnya nang mana, sunat hayatnya nang mana, waktu takbiratul ihram nang kayak apa, waktu rukuu kayak apa, waktu sujud kayak apa, bacaannya nang kayak apa, harus tahu. Nah tahu itu berilmu ngarannya. Jangan umpat-umpatan kayak kisah orang jual limbah kawin seumur hidup kada suah beribadah, kada tahu belajar kada babini jadi aku dingai supan mong kada sembahyang nenek, aku hendak ke masjid dijak nang kayak apa sembahyang, oh ya nang bini kaini aja kae supaya jangan supan lawan abah, menyembunyikan lawan abahnya. Karena ada kisah aku janang kuitan kada hendak melakiakan amun kada orang nang bisa bahasa Arab ujar ya lah kada ngaran ulih nang laki-laki nang timpakol nih kada ngarannya anak kurang nih bungas mencari orang bisa bahasa Arab menagur nang kuitan, ui jurangnya melunta iwak apa pokulihi itu apa diulah tuh maka timbai apa nih tuh nah iwak apa pokoknya sallu alaina jana nah jam itu nang kuitan apa itu saluang nah nengganan itu bang apa gitu nengganan qablu alaina soalnya apa kakap nanya janang kuitan harap banang ini bahasa Arab kawa diambil menantu sangat pada orang buntat banang ini napa nang kuitan bungo juga kawin. Jadi ujian nang bini amun hendak sembahyang umpatik imam aja dulu di masjidnya bagus saja tolak ke masjid ini rancak aja kalau mendengar berarti ditamsilakan lah kejadian apa kabobungulan beilmu kada umpat beribadah nah itunya imbah sembahyang di muka imam inya di belakangnya ada kakanakan ini bagaya uja bininya tadi umpat aja apa gawian orang di masjid kakanakan bagaya karena bagaya pak tetapak batisnya jadinya nangka ini pang tapaknya juga batis imam tadi merasa ditapak tinjaknya oleh imam ke belakang inya merasa tinjaknya jadinya nangka ini pang gawian orang sembahyang tinjaknya juga kakanakan tekipai sampai ke belakang kayaknya apa baklahi sama sigitan kenapa ya bungol berataan ada di ilmunya nah ininya ada tahu sama seikong kan di dalam hukum bila ada tamu tuh datang siapa nang berhak jadi imam tamu tapi adab pulang dipakai belang kita bisa udah guru ulun guru yang jadi imam ya lah hukum nang itu kudu beradab pulang jadi nang seikong kada bisa sembahyang nang belang kada sembahyang juga jadi ujar nang belang supan nih ayo kita sembahyang ayo aja ampun rumah ini bungul juga jadi jangan ampun rumah ikam mungkin jadi imam ajajar kayaknya napa tamu tadi menyuruh ampun rumah sang imamnya mbah usalli rukuu sujud berdiri pulang mbah itu rukuu sujud berdiri pulang kada tahu batasnya 230 rakaatnya sudah sampai hendak muak rasanya sama bungolnya mbah sujud duduk sujud pulang bangkit pulang jadi kayaknya apa lu petakun yang belakang kayak apa sadangkah sudah jadilah jadi apa sudah gin uyuh aku hampiran sebenarnya kayak apa ilmunya nang kadada paham lah kadada beilmu
Nah ilmunya kadada, sedangkan gawean ibadah sembahyang itu ilmu dahulu, ilmunya nang ada, ilmunya harus ada, harus tahu ilmunya apa aja nang diulah harus tahu ilmu, karena lebih dulu amal daripada dahulu ilmu daripada amal, harus dahulu. Makanya hadis Nabi pun memadahkan apa, uslubul ilman minal mahdi, dari ayunan ilal lahdi. Nah setelah kita sampai akil balik, sampai sudah akil balik, bakal kada pulang, biar akil balik amun kada bakal kayak apa ya, raja aku mencontohkan kayak nang apa, kayak keluarga kita nang saat ini kita lihat nang kada normal, inya kada bakal, wajib lah kesininya kada, kananya kada bakal. Islam yang bujur Islam, akil balik gila kayak itu, nanya gila karena akalnya kada ada, wajib lah kesininya kada boleh, kada wajib kada. Kenapa? Inya akalnya rusak, akalnya rusak. Nang bujur beribadah itu akalnya bagus. Makanya orang menggawi ini nih, gawian itu berilmu. Nah karena bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ujar Nabi, amalun qalilun bi ilmin khairun min amalin kasirin bi jahlin. Apa itu ujar Nabi? Bermula amal nang sedikit di dalam ilmu lebih baik daripada amal nang banyak di dalam jahil. Artinya apa? Lebih baik orang sedikit menggawi asal bujur karenanya paham ilmunya, daripada banyak menggawi ibadah kada jadi apa-apa. Kenapa? Jahil. Arti jahil itu kada tahu, bujur kadanya kada tahu, nang membatalkan kada tahu, cuman inya merasa alim, inya merasa beribadah. Kenapa? Ilmunya nang kada ada. Jadi beribadah itu harus ada ilmunya. Ilmu nang dimaksud kayak apa? Nah dari awal pulang kita berkisah, ilmu nang dimaksud itu, orang menuntut ilmu itu kada mudah. Kenapa jadi kada mudah menuntut ilmu itu? Supaya kita ada perjuangan, pahamlah. Nah perjuangan kita menuntut ilmu itu dibayar oleh Allah dengan bayaran nang ganal. Nabi aja menjanjikan apa? Ikam kena ujian Nabi, aku tarik ke tangan apa, tangan ikam menuju surga. Aku nang menarik orang nang menuntut ilmu. Menuntutlah beda dengan mendengar. Menuntut, bujur menuntut. Kita belajar itu nang didahulukan apa? Ilmu alat dulu. Paham ilmu alat. Limbah itu apa? Belajar pulang fardu kifayah. Nang fardu kifayah itu nang mana-mana hanyar fardu ain, pahamlah. Itu dulu tingkatannya, hanyar kita belajar ilmu. Nah ilmu itu ada berapa? Ada 3. Ilmu itu kan ada 3. Apa-apa ilmu itu? Ada fikih, ada tauhid, ada tasawuf. Cuma kita belajar itu, kita belajar dulu masalah fardu kifayah. Belajar fardu kifayah kena dulu harus belajar ilmu alat. Apa itu ilmu alat? Nahwu, syarab, lughat, yalah, tajwid, alat ngarannya. Karena kita menggawi apa aja mun alatnya kada cukup, jadilah kira-kira kawalah kita mun alatnya kada cukup, apa humaan aja alatnya kada cukup, telajuk aja kada ada, apa nang dianuakan lintuhut, alatnya kada ada, kada cukup, maulah jadilah kada kawa alat dulu. Nah amun aku kayak itu Jakarta Tuhan sudah nang ini anak banyak mempacangan alat ulut macam-macam nang ini jaka uyuhan dah kain aja, belajar nang masak aja dah, iyalah dipakai kadang kali kadang lah. Amun kita berbulik teman dahulu kepanjangan kisahnya. Nah itu ilmu. Jadi ujar Nabi, ibadah orang nang ilmu lalu bujur itu lebih baik daripada banyak ibadahnya tapi orang kada tahu di apa-apa. Yang rukun kada tahu, usalinya jurang kayak ini, inya kayak ini, jurang sembahyang itu tumpuknya nang kayak ini, inya lain-lain, kada sesuai dengan ilmu nang diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, pertama apa tadi? Ilmu dulu. Ini 12 tadi nih. Nang kedua harus paham masalah uduk. Apa sembahyang? Karena ujian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, la sholata illa bituhurin. Tidak sah sembahyang itu
melainkan dengan suci daripada hadas dan najis. Jadi harus suci. Minggu dulu kita bahasakan kalau sudah membuang hadas besar kayak apa, membuang hadas kecil kayak apa, kita bahasakan kalau minggu semalam. Jadi harus tahu arti wudu. Wudu itu membuang hadas kecil. Alu kada abun hadas kecilnya Jepang nanti dibuang, hadas besarnya kada sah lah, kada sah. Karena kada sah membuang hadas kecil kalau kada membuang hadas besar dahulu itu nah. Jadi hadas besar dulu dibuang. Jadi artinya apa? Mandi junub atau hadas besar itu dibuang dahulu. Hanya kita masalah udu. Jangan udu aja dulu. Makanya dikisahkan tadi ada tahu limbah bakami atau limbah napa minta maaf imbah abe jurang bahira singgah di jalan ini atau di rumah. Oh berjam-jam sudah bakas bakami, bakas bahera, jaka ibarat nih di jalan pulang limbah itu sampai waktu sembahyang langsung sebuah udu. Bujur aja itu membuang hadas kecil, sementara awak kita benajis. Kada tahu najis berat, kada tahu najis tengah, kada tahu najis ringan, kada tahu. Nang nyata kita kada bersih. Kayak apa ini? Langsung berudu. Sedangkan hadas besarnya tadi belum terbuang. Sedangkan dalam ilmu nang lain, ilmu tasawuf lah mengisahkan kita melihat nang kada bagus tu jana. Melihat sudah nang kada bagus atau mendengar nang kada bagus itu sudah benajis, sudah junub kan kayak Pak. Mendengar kita nang kada bagus atau melihat nang kada bagus. Kalau terlihat lain lah. Kalau terlihat lain, melihat. Beristilah melihat nih nang kada bagus. Beristilah mendengar nang kada bagus itu sudah junub. Kalau orang bahari, orang nang apik memakai ibadah, memakai ilmu, mandi junub pulang orang. Kenapa? Nih talinga rigat, mata rigat. Gitu orang nang itu orang bahari dipakai orang behimat. Mandi junub dulu. Kita kada, ngarang kada temimpi, kada berkumpul, kada kayak itu nah, kada mengeluarkan apa? Hadas besar. Tapi kita benajis. Najis kada terbuang nih, langsung kita berudu kayak apa ini. Nah makanya udu itu kita harus jujur paham. Wudu itu membuang hadas kecil. Nah hadas besarnya kayak apa? Maka hadas besar lu dibuang dua aja hanya nih. Jadi gawian kita nang bebarang itu jangan bebarang. Ini nang pacangan dihadap ini Allah Ta'ala. Nah nang ketiga rancak kok kisahkan sudah nih kitabnya. Makanya aku berkisah rancak tuh, aku tuh ingat apa jar guru aja kitabnya kada tetamu. Nah malam ini kita bertamu kitabnya waktu belajar bahari. Nah jadi di Sumatera jadi mendengarkan ada satu orang banyak mendengar ajar tembilahan barilah di Sapat di Toka sama banyak mendengar karena di sana tuh banyak ulama-ulamanya turunan Sidin daripada Datuk Lampayan juga. Nah apa aja yang ketiga? Pakaian. Kita sembahyang nih lah, pakaian itu salah satu syarat. Karena orang sembahyang itu harus bersih pakaian dan tempat, pahamlah. Pakaian dan tempat itu harus bersih dari najis, dari nang rigat, bersih. Karena kita hadapi ini Allah Ta'ala. Makanya rancak aku kisahkan limbah menghadap pejabat. Ada undangan pejabat, undangan ke kantor anu oma. Beistilah nang kada bisa bersepatu, terpaling-paling memasang sepatu ya lah. Undangan tadi. Limbah menghadap Allah Ta'ala bebarang aja, batah tahimanan aja baju. Bebarang aja. Ada nang baju begambar nah pilihlah aku aja baju itu dipakai di bawah sembahyang. Jadi ini di belakang kampanye sakono di mukanya aja lah. Ayo di bawah sembahyang kita lihat di kitabnya nih masalah pakaian badap lah itulah.
Waktu kita menghadap pejabat, hendak ke pasar, hendak ke pengantin, bagusnya pakaian. Limbah menghadap Allah Ta'ala bebarang badap langgarnya lah. Biarnya kayak apa menuntut ilmu, amun adab tuh kadada hancur ilmu, karena adab itu di atas ilmu, pahamlah. Al adab a'lal ilim, adab itu di atasnya ilmu. Orang beradab itu, orang tuh beradab walaupun inya kadang menuntut, berarti orang tuh diam-diam dititipi Allah Ta'ala ilmu. Jadi orang nang beradab itu berarti nya beilmu, orang beilmu kada beadab hancur, kada betah kada. Jadi menghadap Allah Ta'ala bebarang, ada nang batahimanan aja, ada nang bilang komalnya itu marma menjanak, limbahnya kah menghadap kerami atau menghadap pejabat, menjaga benar. Minyak harum tuh coba campur ya lah, pas baunya tuh hamuk. Bah menghadap Allah Ta'ala bebarang. Di mana kanaknya luputnya di adab, adabnya luput. Nah, pakaian jaga. Nang nyata, lihat di sinilah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu berfirman menyampaikan ini masalah pakaian. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Pakailah olehmu pakaian yang kamu tiap-tiap sembahyang. Atau apa? Pakai bujur-bujur pakaian, pakai oleh kamu pakaian kamu tiap-tiap sembahyang. Artinya apa? Pakaian yang dipakai itu kayak apa? Nang bagusnya untuk sembahyang tuh nang kayak apa? Makanya pertama tadi apa? Ilmu. Nang kita hadapi ini siapa? Makanya ada ilmu itu kan tahu, aku ini menghadap Allah. Makanya sembahyanglah kamu seolah-olah melihat Allah. Bila ikam kada kau melihat Allah, seolah-olah Allah nang melihat ikam kayak itu kalau. Nah, berarti kita tahu kalau sudah. Nah, berarti kita ini kan jangan berhadapan lawan Allah. Kayak apa nang bagusnya? Allah ini maha. Oh, ada orang hebat di atas maha hebat. Ada orang agung di atas agung lagi. Ada orang perkasa di atas perkasa lagi. Itulah Allah. Nah, aku ini pacangan menghadapi Allah kayak apa nang bagus. Pertama dilihat pakaian yang dipakai menghadap Allah itu halal, pahamlah, halal. Sampai-sampai kalau orang bahari jaka istilah nukarnya kada beakat aja orang bahari indah, orang bahari pakaiannya, nantinya pakaiannya nih, oh kada aja rasa menutup aurat aja, itu lain kisah, itu syarat ngarannya. Syarat sembahyang menutup aurat. Nah, pakaian nang kaempat yang ketiga itu apa? Pakaian lah, karena jar Allah khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Nang kam pakai nang bagus tuh kayak apa? Paham-paham nang kayak apa nang bagus. Nang kam pakai tiap-tiap sembahyang tuh nang kayak apa? Jaga benar. Ini noja ada baju ini sayang nah. Jadi mau memakai ini, wah ini berian beni, nah gitu nah. Orang sebelah nang memberi, jangan lah, jangan. Ini nang kita hadap ini Allah. Jangan bandingkan. Nah, nang keempat, memeliharakan waktu. Waktunya tuh nah dijaga. Karena Allah Subhanahu wa taala bagaimana Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Bahwasanya Allah Subhanahu bahwasanya sembahyang jar Allah adalah ia atas sekalian mukmin fardu nang diwaktukan. Waktunya lihat. Nah, waktunya lihat, artinya masuk waktunya. Nah, makanya bila awal waktu orang beribadah itu lalu kita disuruh azan ganal. Ini lelakian. Jadi kita lelakian ini bila awal waktu menggawi biar sorangan tetap nang bagus azan ganal. Hanya qomat. Kalau bebinian pang dia waktu qomat aja langsung. Jadi kada ingat penghadisnya lah, kada ingat hadisnya bila orang sembahyang apa dengan azan itu berapa malaikat di belakang tuh jadi makmum. Bilanya qomat kada ingat juga berapa ribu malaikat atau ratus malaikat di belakang jadi
jadi makmum. Jadi azan masuk waktu. Tapi bilanya waktunya lewat, Bang, misal zuhur jam 12, lalu sampai sudah setengah 1 azan lah ada lagi, karena bukan di awal waktu. Alhamdulillah, azan itu dikumandangkan di awal waktu. Kenapa subuh pangjar? Maka sungsung pada setengah 5 kaum orang bang sudah, maka sembahyangnya jam 5, itu menandakan sudah masuk waktu. Pahamlah itu nya, makanya berdahulu. Nah, kalimat menghadap kiblat ini 12 macam. Menghadap kiblat. Allah Subhanahu wa taala berfirman kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Hadapakan jar Allah olehmu muhaikam akan pihak Masjidil Haram, dan barang di mana ada kamu maka dihadapkan olehmu muka kamu ketika sembahyang akan pihak Masjidil Haram, yakni Ka'bah. Makanya fikih mengatur. Jadi kita sembahyang itu menghadap kiblat, ini awak, hati pun tujuannya ke sana jua hadapannya. Nah, jadi jangan salah paham, wah kiblat itu ada di hati. Bila di hati itu ada kiblat, tujuan hati nangka kiblat kayak itu, nah pahamlah. Bukan ada kiblat itu ada di hati, kada ada. Nah, kalau hati itu raja bujur, itu kitab apa? Kitab apa tuh Syabab Sidik juga? Hidayatus Salikin. Kitab Hidayatus Salikin. Nah, nang kaenam niat. Karena niat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'mal binniyati wa innamal likumri'in ma nawa. Hanya saja sah segala amal itu dengan niat, dan hanya saja kebilangan bagi tiap-tiap seorang itu barang nang diniatakan. Jadi niat kan sembahyang itu kita tahu kalau pertama nih niat. Nah, niat nang dimaksud tuh kayak apa? Kalau bang berdiri, nah aku kena bila sampai maghrib aku hendak sembahyang, niat lang itu lain ngarannya. Itu lain masuk niat. Niat itu masuk rukun, pahamlah. Nah, cara berniatnya tuh kayak apa? Dibahasakan kada minggu tadi. Sudah, kalau nang mana lapos, nang mana niat, pahamlah. Itu niat. Kadanya nang kena, bapak jam ya, kena aku berniat. Lain. Niat itu masuk rukun, tahulah. Rukun pertama itu, pertama niat. Kedua hanya berdiri betul. Hati berdiri betul dan niat itu semuanya menggabung. Bujur-bujur dipadahkan oleh Nabi sudah niatnya. Jadi niat sembahyang itu apa garang? Niatnya karena apa garang? Amun karena Allah, pahamlah. Nih aku dalam makan sedikit lah. Niat sembahyang itu karena apa garang? Kan ada menyambat situ lillahi nawai apa? Lillahi ta'ala. Kayak itu lah. Usalli fardal isya arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Adaan atau imaman, adaan atau makmum apa? Imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Bepadah lillah, bepandir pulang. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ilah wajjahtu wajhiya lillazi badal samawati wal ardh hanifan muslimina. Apalagi wa ana minal innas salati, berjanji pulanglah, sesungguhnya sembahyangku, wa nusuki wa mahyaya, ibadahku, hidupku, wa mamati, dan matiku lillahi rabbil alamin. Berjanji teruslah, dipadahkan dengan ucapan berjanji kesan Allah. Limbah itu waktu berusali lillahi ta'ala. Lillah apa? Allahu akbar, sudah pada Allahu akbar, na inna salati wa nusuki lillah pulang kesan Allah 2 kali berucap. Nah
dua kali berucap memadahkan gesan Allah aja yalah. Tapi sekalinya inya sembahyang napa takutan kalau disiksa lillahi ta'ala kakak ini limbah itu pulang wajib nih jar batinya sembahyang karena wajib kah karena Allah kah karena wajib karena wajib kah karena Allah kah nang mana ya orang bujur ya maka berjanji dua kali berucap lillahi ta'ala jangan karena sembahyang lah wajib toh lah berarti karena nah kayak apa ini aja jauhan lah kena aja gini tuh nang ini aja gini digawe dulu kenapa jurang beribadah mudahan aku jangan masuk neraka makanya aku sembahyang nih neraka tuh Allah Ta'ala kada lillahi ta'ala kada kenapa jurang beribadah aku hendak masuk surga nah surga tuh Allah Ta'ala kada maka lillahi ta'ala karena Allah aja kada ada karena lain kada ada artinya bila sudah karena Allah kada ada lagi karena lain titik bahwa aku cinta lawan ikam kenapa kada tahu kisahnya cinta tuh bang habis dah kada ada lagi paham lah itu apalagi istilah kata supan lah mau kada sembahyang nah dilihat orang mau kada sembahyang lihat orang kena nana ya lah lillahi ta'ala kada ya kayak apa ini nah mendudukakan niat nih nah niat tuh niat paham niat itu niat apa gerang niat karena innama a'malu bin niat dikisahkan niat lah luar biasa niat karena innama a'malu bin niat wa innama likulli imri'in ma nawa jadi ya Nabi sah segala amal itu dengan niat dan hanya saja kabilangan bagi tiap-tiap seorang itu barang nang diniatakan apa niatnya itu penghasilnya pahamlah makanya mbah meninggal kena di hadapan Allah lebih takun ya Allah mana ibadah ulun kereda aja Allah ulun menggawi Allah sudah kujulung wadah nikam niatakan kenapa ikam semalam supan lawan mintuha kujulung lawan mintuha ikam limbah itu pulang ikam takutan kalau disambat orang kujulung wadah orang sudah limbah itu pulang ikam beribadah karena ini ikam minta puji kujulung wadah orang berataan nah di wadah aku kada ada ya Allah Ta'ala kada sing sampaian nanya sebuti-buting kada sing sampaian kenapa niat ikam tadi supaya apa ya kisah tadi pang supaya mintuha jangan sarek kisahnya nih supaya apa orang kada menyambati jangan memandang di manusia nya manusia tuh empat hati pahamlah bilanya suka dipujinya bilanya kada suka biar baik kayak apa gini sambatinya tuh manusia jadi apa ibadah nih karena manusia apalagi istilah kata kok kada aja lah karena ini wajib pang makanya kok tak gunakan wajib tuh karena Allah lah artinya bila ikam tujuan karena wajib aja berarti ikam kada karena Allah orang niatakan itu makanya Imam Syafi'i itu berapa puluh tahun belajar niat aja pahamlah Imam Syafi'i itu berapa puluh tahun belajar niat aja kita nih belajar niatakan kayak ini aku niat nah hendak menunaikan kewajiban ku aja karena disuruh Nabi titik kayak itu aja niatlah hati-hati dengan niat karena segala sesuatu itu baik dan kadanya itu benar dan kadanya itu tergantung niatnya pahamlah apa gerang niatnya nah ini hati-hati dengan niat nang ke-6 jam berapa sudah jauh pang lagi masihlah kita masuk nang ke-7 takbiratul ihram ini nang 12 macam salah satu sempurnanya sembahyang takbiratul ihram jadi takbiratul ihram karena takbiratul ihram itu awal daripada masuknya sembahyang rancak kisahkanlah sembahyang itu tahulah antara alif lawan mim
sembahyang itu, masuk sembahyang itu dimulai alif diakhiri mim, itu sembahyang. Ada tahu aku nah kayak apa kisahnya ini, kerti ilmunya berarti lah apa nang maksudnya diawali alif. Contoh waktu kita berniat tuh masuklah sembahyang belum, rukunnya nang masuk. Waktu kita berdiri betul masuklah sembahyang belum juga, itu rukunnya aja yang masuk. Nah waktu kita membaca lapos usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, itu masuk sembahyang lah belum, itu rukun hanya. Nah masuknya sembahyang itu bila sudah Allah beiringan hati, kan bersambat dahulu kalau usalli ini tangan banyak kalau belum takbir belum kalau adalah takbir dahulu hanya usalli adalah kan ada kalau. Nah ini bandak nah berdiri betul, lurusakan kaki jar guru, kaki lurusakan menghadap ke kiblat, jaraknya kurang lebih sekilan nih batis. Belum bertakbir lagi nih, belum masuk sembahyang belum, kita nih bersiap ngarannya, paham lah, bersiap hendak masuk ke wilayah hubungan lawan Allah, wilayah yang hendak berhubungan dengan Allah, paham lah, ma'rifat bahasanya kayak itu nah. Sudah ini tangan lah usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, masuklah sembahyang belum kalau mangkat takbir lah Allah, apa awalnya tuh huruf apa? Alif al. Nah sahkah walaupun ikam mengata Allah nih masuklah di sembahyang lagi belum, kenapa harus ikam iringi di hati ikam niat tadi ya, tasdik tadi iya napa kasatnya apa beiringan waktu mengata mandak nih nah Allah, nah itu kan masuk sembahyang sudah masuklah inya benar-benar masuklah apabila ikam di hati sahjaku sembahyang nanya, lalu boleh ikam halusi sahjaku sembahyang maghrib karena ikam tahu lawan ilmu pasti 3 rakaat, paham lah. Sudah menuntut tuh belum menuntut tuh belum maghrib tuh pasti 3. Jadi ada yang berkata kada usah 3 lagi, sahjaku sembahyang maghrib lillahi ta'ala sah. Kenapa? Bagi orang yang paham, karena ia mengerti bila 3 tuh pasti maghrib, bila maghrib itu pasti 3, bila subuh itu pasti 2. Usalli fardhu subhi raka'ataini imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Nah, Allah sahaja aku sembahyang subuh karena Allah Ta'ala. Jadi orang-orang nang di atas itu sangat benar. Kenapa? Inya ngarannya tahu kan paham ilmu, kalau tahu bila subuh itu pasti 2, itu maksudnya. Nah nang bagus pergi pulang sahajaku sembahyang maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nah masuk inya sejak Allah tadi Allahu Allah alif ke. Nah masuk sembahyang, masuklah sembahyangnya sempurna sudah masuknya belum, amun inya kadang mengkasatkan daripada apa nang dikatanya tadi, pahamlah. Makanya walaupun istilah kata Allah sudah sembahyang tapi inya kadang mengkasatkan apa nang dikatanya usalli tadi, masuklah di sembahyang belum lagi, belum amun kada jadi banyak nih orang bepandir kada usah bekasatan lagi jauh kayak apa kisahnya, amun kada usah bekasat lagi syahadat itu jangan bertasdik titik sah kada. Makanya Allah itu diiringi dengan perkataan itu kasat ngarannya, perkataannya apa boleh sahjaku sembahyang maghrib karena Allah Ta'ala, itu orang-orang nanti sedang paham bujur. Salahkah kada? Karena maksud itu bila maghrib itu 3, bila juhur pasti 4. Kenapanya? Inya tahu artinya juhur 4, inya berilmu. Nah gitu orang beda sudah. Lalu jadi kita sahajaku sembahyang maghrib 3 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala, boleh, bagus, kada salah, sangat bagus. Makanya mun ada orang tuh sudah bujur-bujur paham ilmunya sahajaku sembahyang isya karena Allah Ta'ala, boleh, kada masalah, karena inya paham isya itu 4. Kada usah lagi kan menghadap kiblat, kada ada nyampe ilmu tahu sembahyang itu menghadap kiblat, nyampe ilmu. Nah tatapai juga bakasat, paham lah.
Amun kada ya tetap kada boleh. Kadanya setiap Allahu Akbar itu masuk sudah kada tantu lagi, tetap ditunggu lagi kasatnya itu. Nah apa gerang nang digawi, nah itu penanaman niatnya. Sahjaku, nah Allah sahjaku sembahyang maghrib misalnya nih 3 rakaat karena Allah Ta'ala, masuk sudah sejak Allah tadi masuk sudah. Tapi ngatakanlah waktu mengata tapi lapas ngarannya masuk lah, itu belum lagi nyatumatan Allah tuh masuknya sampai beriringan dengan inya mengata apa nang dikatakan oleh lidah tadi, menafsirakan nih itu inya. Jadi takbiratul ihram awal sebujurnya, awal kita sembahyang alif Allah, nah a nya itu nah sampai kena assalamualaikum, assalam mim kata, nah habis sudah sembahyang alaikum, habis sudah assalamualaikum mim kala, nah alif lawan mim, pahamlah. Jadi takbiratul ihram ini insyaallah ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam tahrimuha takbiru wa tahliluha assalam, yang mengharamkan sembahyang itu takbiratul ihram dan menghalalkan dia itu salam. Hati-hati benar ini tadi kisahkan kau sudah apa itu bisa jadi apa nih ya lah, karena ujian Nabi at-tahrimuha takbiratul wa tahliluha assalam. Jadi nang mengharamkan sembahyang itu takbiratul ihram dan menghalalkan dia itu salam. Jadi takbir lawan salam itu harus ada. Nang ini nang kayak ini nang jaka ibarat itu teh ada amun kada begula kada manis gitu nah. Kopi dibuat gulanya kada ada, pahit, dibuat gula rasa pahit dan manis gitu nah. Pahit dan manis. Jadi ada rasa kopinya. Pahamlah. Jadi dua neng ini nah harus berdampingan. Makanya aduh kayak Pak mengisahkan di sinilah. Nah, tempatan Allah itu hati-hati benar ya lah. Makanya masuk di situ kan sudah. Masuk. Nah, salam tuh kena makanya jarku salam tuh nang kayak ini kena itu nang membenarkannya. Kada tahu aku nah berarti kada tahu ilmunya berarti. Jadi menggawi selama ini tuh kayak apa kada tahu ilmunya. Makanya kada kawa menjadi penghalang dalam kemaksiatan hidup. Sembahyang digawi tapi napa sebujurnya orang sembahyang itu innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kenapa mungkarnya tetap jalan? Karena inya luput syarat dan rukunnya, pahamlah. Luput. Ya tadi itu Bang antara takbiratul ihram dan salam itu nang kayak gula lawan kopi. Pahamlah. Kota silakan kasih tahu antara gula lawan kopi. Kebanyakan kopi pahit rasanya. Kebanyakan gula kamanisan kada nyaman juga. Cuman gula ini sembunyi, pahamlah. Gula ini sembunyi, paham kada tak? Ini ngalih mana memantik ini nah. Ayo kisah orang ujar guru, muridku ulahkan bang aku kopi. Diulahkan oleh murid kopi, buat kopi, gulanya kada ada. Ujar guru kada nyaman, buati gula, membuat gula, kurang gula kurang nih. Ini muridai kepahitan, tambahi apa pulang gula pulang buati, nyaman rasanya nih, kenyamanan. Kenapa kenyamanan? Karena ukuran gula membandingi kopi teripas, tapi nang tersambat apa nyaman benar kopi ini. Padahal nggak pernah memanis tadi gula, tambahi lagi gulanya memanis apa kada nyaman, lalu kebanyakan gulanya nang disalahkan. Pahamlah. Jangan kok gula tinggali bang salah kali kayak pak tekinum lah juga ada jepang tekinumnya ada kopi pahit sini ada juga lah. Itu antara takbiratul ihram lawan salam harus seimbang. Insya Allah mudah-mudahan kita bahas di luar ini kenalnya. Makanya itu ada halal dan haramnya. Majulung ngker tahu aku nah. Nah makanya hati-hati harus tahu
alus sia-sia aja kayak itu nang makruh kayak apa dalam hati tadi beribadah bagus terus mata-mata lebih sembahyang tapi gawian apa cuy buludah nah dimasukin jena karena kata hukumnya dalam hati tadi apa jadi pahala kartahunya gawiannya jadi berdosa nanya karta hukum karta hukumnya makanya kita membahasakan situ hati-hatilah nih tempo jangan dibahas masih itu aja oh haram kada takbiratul ihram kada bukan haram nang kayak anjing babi lain artinya apa ada di situ amun kada ditutup dengan salam gawian itu kada sempurna payal begitu jadi penyempurnanya itu salam kena penyempurnanya itu judullah malam inilah mudahan jadi ilmu yang bermanfaat mudahan Allah pahamakan mudahan Allah memberi kita pertolongan apa nang kita pelajari ini kawa kita memakai apa nang kita pelajari ini kawa kita menggawi bila nang kita gawi itu sudah nang kada baik mudah-mudahan Allah memberikan kita pertolongan menghindarnya bilanya bagus mudah Allah memberi pertolongan kita menggawinya memakainya itulah ilmu kita berniat mudah-mudahan minggu akan datang kita panjang umur sehat kita menunaikan kewajiban wajib gasan kita belajar ilmu pulang minggu akan datang akhirnya apa wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum